Comienza la recta final de Gran Hermano. A ratos, la nostalgia se toma la casa. Suéltalo, está bien soltar. Ya aquí mucho tiempo, wow, solito. ¿Te haría sentir mejor alguna comida? Mientras el amor vive una tarde de película. Señoras y señores, este es el kayak del amor. Jack y Rose, acuérdate, Rose, adiós. Noche de salvación. Gran Hermano. Hoy, después de Chilevisión Noticias Central, por Chilevisión y las 24 horas por DirecTV Go.